Kommunit katitigaanerat nalilersorneqaqqissasoq politikkikkut ataqatigiissaarisoqatigiit Ilulissani ataatsimiinneranni aalajangiunneqarpoq. Ataatsimiititaliaq nutaarluinnaq pilersinneqalerpoq. Tassanilu kommunit katitigaanerat inoqarfinnilu minnerusuni innuttaasut qanoq pitsaanerusumik kiffartuunneqarsinnaanerat ataatsimiititaliamit qulaajarneqassapput. Inuit qanimut oqartussaaqataanerat, inuit ulluinnarni sullinneqarnerat, pitsaanerusoq qanoq ingerlassinnaanerippput tassani qulaajaallutik aallartittussatut. Nalunaaqutaq arfineq-marlunngoreermat tallimanngornermi Qanoruumi aallakaatitsinissatsinnut isiginnaarluarisi. Inatsisartunut qinersinissamut ukioq ataaseq sinnerlugu pisussaagaluartoq qinersisoqarnissaanik kissaateqarneq Siumut tunuliaqutaasa ilaannit oqallisigineqalereerpoq. Taamatulli oqallinnerit aammalu qineqqusaarnertutullusooq iliuuseqarnerit qinersinissap qinilliartornerani tupinnartuunngitsoq Siumut siulittaasuata Erik Jensenip oqaatigaa. Naalakkersuisoqatigiit politikkikkut ingerlatsinerat ingammik piffissami kingullermi sinerissami Siumut immikkoortortaqarfiisa ilaanit toqqissisimanngissuteqarpoq. Aasianni Siumup immikkoortortaqarfiani siulittaasup tullia Enok Sandgreenip aalisarnermut inatsisissaq assersuusiaraa. Akuersaarneqassappat ilungersunartumik inissisimavoq. Isumaqarpunga qinersinissaq pisariaqartoq uuma ukiup ingerlanera. Siumut immikkoortortaasa ilaanni taama oqallittoqarnera tupinnartuliaanngitsoq Siumut siulittaasua Erik Jensen isumaqarpoq. Aalisarnermut inatsimmik aalajangissamik annertuumik oqallisigisaqartuartillugu aammalu imaannaanngitsutut oqarta aalajangerniartutut tikkuartorneqartutut pileratta. Taava soorunami aalaqqajuttoqarnera aamma tupinnartuunngilaq. Aammali. Taamatut oqallinnerit aammalu qineqqusaarnertullusooq iliuuseqarnerit massakkut aamma takussattaanneqalersinnaanerat taanna tupinnartuliaanngitsoq qinersinissamut qanilliartornerat taanna ileqquuvoq. Naalakkersuisoqatigiit politikkikkut ingerlatsinerat toqqissisimannginnerarlugu allannguisoqartariaqartorlu Siumut Nuummit aamma isumaqarput. Naalakkersuisooqatigiinnassanngilagut naalakkersuisooqatigiinniarneq piniarlugu. Siumut ersarissumik anguniagaqannginnerarlugu Qarsoq Høegh-Dam aamma isornartorsiuivoq. Siumup politikkia ingerlanneqarnerusoq. Siumup politikkia ersarinngilaq. Taassuma kingorna ingerlanneqassanngippat massakkutut ingerlaannarpat naliliisoqartariaqarpoq Siumuminngaanniit minnerunngitsumik Inatsisartuiniit una periuseq naammaginavissornersoq. Naammaginavissortutut isigineqanngilaq, allannguissortoqartariaqarpoq. Nammineq isummersorniarluta takanna aamma taamatut isumaqarniaruni ajunngilaq, taakkua oqariartuutaat uanga tusagassiat tiguinnassavakka. Kisianni Siumut nukittuujuvoq aammalu aalajangigassani angisuuni qununani sapiissuseqarluni siuttooqataalluni inissisimajuartarnera attanissaa pingaarnerpaarpajuvoq. Akuersaarsinnaanngilaq. Kommune Kujallermi kommunalbestyrelsimi Siumut sinnerlugu ilaasortat marluk, tassa Simon Simonsen kiisalu Karen Maria Kyed Frederiksen, Siumumi ilaasortaajunnaarlutik pingasunngormat nalunaarput. Aalisarnermut inatsisissap akuerineqarnissaa peqataaffigisinnaanagu taamatullu Siumumi siunnerfeqaqatigiilluni ataatsimoorfeqarunnaarsimanerarlugu taakku ilaatigut ilaasortaajunnaarnerminnut tunngavilersuutigaat. Tamannali Erik Jensenip ilisarisinnaanngikkaluarlugu Kujataani annertuumik suliassaqarlutik siulittaasoq nassuiaavoq. Qularnanngitsumik annertuumik suliassaqarnitsinnik kommunimut qinersinissamut tullermut nukittorsaanissatsinnut taanna pisussaaffiliisoq taanna ersarissaatigissavara. Inatsisartut gruppi kommuninilu sinnerini tamani Siumut aamma nukittuumik inissisimavoq, ataatsimooqqissaarpoq, kisiannili ajornartorsiuterput nassuerutigaarput Kommune Kujallermi pitsaanerusariaqartoq. Inatsisartunut kingullermik aprilip arfernganni 2021-mi qinersisoqarpoq. Angut 50-inik ukiulik toqutsinissamik siorasaaruteqarsimasutut ulluni 30-ni pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfimmiittussanngortinneqarpoq. Oqarasuaatikkut siorna marsimi oqaloqatigiinnermi angutip Eqqartuussisumik toqutsisinnaasunik pinerluuteqartartunik attaveqaateqarluni eqqartuussivimmi sulisumut siorasaarutigaa. Kalaallit Nunaanni Politiit tusagassiorfinnut nalunaarummi allapput. Angutip taassuma eqqartuunneqarnera Eqqartuussiveqarfik Sermersuumi siorna pivoq. Eqqartuussullu Nunatta Eqqartuussisuuneqarfianut ingerlateqqereeraalu ippassaq suliarineqartussaagaluarpoq. Angullu takkutinngilaq, taamaammat Nunatta Eqqartuussisuuneqarfiata suliap suliarinissaa itigartitsissutigaa. Eqqartuussiveqarfik Sermersuullu eqqartuussutaa atuutsinneqassasoq aalajangiunneqarpoq. Raajat akikitsut containerimeersut Ilulissani Facebookikkut ulluni kingullerni tuniniarneqarput. Inuussutissalerinermut oqartussaaffik taakku nerineqarnissaannut maanna mianersoqqussuteqarpoq. Raajat igitat nerineqassanngillat. Nunatsinni uumasunut nakorsaqarfik inuussutissalerinermullu oqartussaaffik taama oqarpoq. Raajat Facebookikkut tuniniarneqartut Royal Greenlandip Ilulissani eqqaavianit containeriusumeersuummata nerineqannginnissaat innersuussutaavoq. Qulequtarisatsinnullu saaginnariarutta. Kommunit katitsigaanerat nalilersorneqaqqissasoq politikkikkut ataqatigiissaarisoqatigiit Ilulissani ataatsimiinneranni aalajangiunneqarpoq. Ataatsimiititaliaq nutaarluinnaq pilersinneqalerpoq. Tassanilu kommunit katitsigaanerat qanorlu inukinnerusuni innuttaasut pitsaanerusumik kiffartuunneqarsinnaanersut siunnersuusiortoqassaaq. Kommunit katitsigaanerat nalilersorneqaqqissasoq. Tassanilu ataatsimiititaliaq qanoq ingerlariaqqittoqarnissaanik siunnersuusiortussaq pilersinneqassasoq nunamut namminermut naalakkersuisoq Jess Svane oqarpoq. Tassa aaqqissuusseqqinnermi ataatsimiititaliami pilersitsisoqarnissaa innersuussutigivaat aamma inoqarfinni minnerusuni ilusi nutaaq aamma tassani suliarineqassasoq. Politikkikkut ataqatigiissaarisoqatigiit tassaasut Naalakkersuisuni ilaasortat kommunerujussuarnilu borgmesterit Ilulissani ataatsimiipput. Kommunit katitsigaanerat inoqarfinnilu minnerusuni innuttaasut qanoq pitsaanerusumik kiffartuunneqarsinnaanerat ataatsimiititaliamit qulaajarneqassapput. Inuit qanimut oqartussaaqataanerat, inuit ulluinnarni sullinneqarnerat pitsaanerusoq qanoq ingerlassinnaaneripput tassani qulaajaallutik aallartittussatut. Kommunerujussuit 2013-imi pilersinneqarnerisa kingorna inoqarfinni iserliunerusuni inukinnerusunilu innuttaasut pisortaniit kiffartuunneqarnertik naammaginagu illoqarfiit kommunerujussuarmiit avikkusuttut arlaleriarluta ilanngutassiarisarpagut. Qaasuitsup Kommunia kingorna kommuninut marlunnut avippoq. Kommune Qeqertalik Avannaata Kommunialu namminerisaminnik 2018-imi kommuninngorlutik. Upernavik Uummannarlu ataatsimoorlutik kommuninngornissaat kiisalu Tasiilaq kingullertigullu Nanortallip kommunerisimasaata uterteqqinnissaa aamma oqaluuterineqarput. Kommunerujussuanngortitsinerit kukkunerusimanersut Jess Svanemut apeqqutigaarput. Allaffissornerup iluani, aningaasaqarnerup iluani aammalu akisussaaffinnik tigoqqagassat taakkua eqqarsaatigalugit isumaqarpunga siunertanik angusimanngikkaat taanna oqaatigereernikuuara. Avannaata Kommunianiit avissaarusuttut Uummannaq Upernavillu kiisalu kingullertigut Nanortalik Kommune Kujallermiit avikkusuttoq pillugu kommunini suliat Naalakkersuisut utaqqeqqaarniarpaat. Kommunit sulilereernerat assigiinngitsutigut innuttaasut qisuariaataannik aallaaveqartumik suliaqalereernerat naalarniniarparput. Kommunerisami innuttaasut iluarisimaarinninnerannik misissuineq maanna ingerlanneqareersoq suliat qanoq ingerlariaqqinnissaanik tikkuussissasoq nunamut namminermut naalakkersuisup qularutiginnginnerarpaa. Inatsisartutigoortumik siunnersuutaanikoq inuit iluarisimaarinninnerannik tunngasut misissuineq upernaavoq juuni juulimi agguaassassarput taanna utaqqimaarneqassasoq innersuussat pingaartumik uani suleqatigiissitap innersuussaa ataatsimiititaliami nutaamik pilersitsisoqarnissaanut tunngatillugu taanna utaqqimaarneqassaaq. Naalakkersuinikkut ataqatigiissaarisoqatigiit tulliani Nuummi ataatsimiissapput. Mianersoqqussummik maanna saqqummiussissaanga. Coop Danmark A/S-imeersut kaageeqqat ukua Coop Cookies Hazelnut Cream and Chocolatemik atillit navianaatilimmik savimineeraqarsinnaammata iginneqassasut imaluunniit pisiniarfimmut pisiffigisimasamut utertinneqassasut Kalaallit Nunaanni Uumasunut Nakorsaqarfik inuussutissalerinermullu oqartussaaffik nalunaaruteqarpoq. Kaageqqat pineqartut Brugsenimi nioqqutigineqartartut Naalakkersuisut nittartagaanni paasissutissiissutigineqarpoq. Maanna allarluinnarmut saassaagut, tassa nunanit allanit nutaarsiassat saqqummiutissagatsigit. Ministeriuneq Mette Frederiksen Ukrainemut ullumi tikeraarpoq. Tamanna pivoq Ruslandip Ukrainemut saassussineranit ukiut marluk qaangiutilersullu. Aqagumi februar 24-ani russit saassussilernerannit ukiut marlunngussapput. Tikeraarnermini Ukrainep præsidentia Volodymyr Zelensky atsioqatigaa Danmarkip Ukrainellu isumannaallisaanikkut ukiuni qulini tulliuttuni suliniutissat isumaqatiginniutigereerlugit atsioqatigiissutigigamikkit. Danmark 1,7 milliardi koruunit nalinginut Ukrainemut tapiissuteqassasoq ministeriunerup tamanut ippassaq nalunaarutigaa. Yes, I think so. Like this. Four, three, two, one, ignition, and liftoff. Go. Amerikamiut avataarsualiartaataat inuttaqanngitsoq qaammammut unnuaq mimmat nuannattunnguaqarpoq. Amerikamiummi avataarsualiartaataannik ukiuni 52-ini siullermeerluni qaammammut mittoqarmat nuannattunnguupput. Avataarsualiartaat inuttaqanngitsoq Odysseus Floridami sapaatip akunnera kingulleq aallartinneqarpoq. Today, for the first time in more than a half century, USA ukiut 50-it sinnerlugit qaammammiissimanani qaammammut uteqqippoq. Suliffeqarfik namminersortoq Amerikamiut suliffeqarfiutaat oqaluttuarisaanermi siullermeerluni tappavunga aallartitsivoq. Ullumikkut ulloq NASA-p suliffeqarfinnik suleqateqarluarneranik aamma takutitsivoq. Uani oqaluttuami qaammammuliartitsinermilu peqataasut Intuitive Machines, SpaceX, NASA-lu tamassi pilluaritsi, angusarujussuuvoq, Odysseusip qaammat tiguarpaa. What a triumph! Odysseus has taken the moon. Indiami Mumbaimi arnat kinguaassiuutinut naartunermullu tunngasunik apeqqutaat silassorissuusiamit akiorneqartalissapput. Silassorissuusiarmi atorlugu allaqateqarsinnaaneq aamma ChatGPT-mik taaneqartartoq arnat kattuffiata ineriartortippaa. Appi pineqartoq Maina Puulumik taaguuserneqarsimavoq. The topic that we are, like, focusing on. Kinguaassiuutit naartunerlu sammisatut ukkataraagut, taakkua maani kulturikkut ileqqut peqqutigalugit ammasumik oqallisigineqarneq ajorput. Arnanullu iluaqutaasumik aaqqiissutissamik kissaateqaratta iliuuseqarpugut. Like, you know, which works for women. Nunatsinni pisunut uteqqeriarutta. Nunarpummi ilinniarsimasunik ullumi pisuunnguallappoq. Ilisimatusarfimmi ilinniakkaminnik naammassisut allagartartaarmata najuuppugut. Ilimmarfik inunnik nuannaartunik qalipaatigissaaqqisunillu atikkersorsimasunik ullumi ulikkaarpoq. Ilisimatusarfimmi ukioq manna ukiuunerani bachelorinngortut 31-upput, kandidatinngortullu tallimaallutik. Isumaginninnermut siunnersortitut bacheloritut allagartartaartoq agguaqatigiissillugulu angusarissaarnerpaatut KNI-miit 5000 koruuninik aningaasartalimmik akissarsitinneqartoq Cecilia Groth nuannaarlunilu killitseqqaqqisoq naapipparput. Oqiliallaqqaqaanga taavalu nuannaarujussuarlunga attorteqqanarpoq ulloq assut. Ilimaginngeruttorlugu sanilera allaat piaralunga oqarfigara sunnalerpungamita taava atiga taaneqarmat tuparujussuarlunga. Nuanneqaaq. Nuann. Allagartartaartut maanngaanniit pilluaqquagut. Kandidatinngortuni angusarissaarnerpaatut Sulisitsisunit akissarsitinneqartoq tassaavoq Robin Hillestrøm. Taamaasilluta sapaatip akunnerani uani Qanorooq kingulleq naanialissavarput. Unnummut arfineq-pingasuniit toqqaannartumik tallimanngornerni aallakaatinneqartartoq Aqqalu Aqqusaaq Angajuliinnaq Sandgreen aallakaatitassiortoralugu isiginnaarsinnaavat. Nutaarsiassaatigut allat nittartakkatsinni knr.gl-imi malinnaaffigisinnaagitit eqqaasitsissutigiinnassavara. Qujanaq nutaarsiassiinerput malinnaaffigigakku, unnuup sinnera atorluarisiuk, sapaatip akunneralu naalluarisiuk.